Dwi ein tad, ni'n diolch i ti am gwmni'n gilydd y bore yma i gyd. Diolch i ti am y sul arbennig yma. A dyn ni'n diolch i ti, Arglwydd, am yn cynnal ni wedi bod drwy'r flwyddyn yma ers ydy'n sul y mamau arno ni dwytha. A'r hyn oll da ni wedi brofi yn ystod y flwyddyn yma sydd wedi mynd heibio dad. Pob ing a phob loes a cholled, Arglwydd, pob llawenydd hefyd. Dyn ni'n cyflwyno'n hunain i chdi ac yn diolch i ti, Arglwydd, am dy dreigaredd ath gwmni hefo ni. Bydd efo ni bore yma wrth i ni gofio dy gariad mawr tuag ato ni. Eto fel cariad mam a thad yn dymuno yn cael ni yn agos ata ti dy hun. Mwyn Iesu Grist. Amen. Rwan te. Bod yn rhannu'r sain hefyd. Randwn ni ar yr emyn yma. Na ni. Gwyn a gwridog hawddgar iawn yw fan wylid. A fel mae Williams Mantecelyn yn cyflwyno'r Arglwydd Iesu Grist fel i anwylid ar un mae o'n garu fwyaf uwch law pawb a phopeth arall. Cor dydd sydd yn canu, dwi'n meddwl.
A gobeithio bod chi wedi gallu clywed y côr yn canu ac wedi clywed yr bennill gyntaf ddwywaith felly. Wel, fel oedden ni'n sôn, 5 milltir oedden ni'n cael mynd rhyw flwyddyn yn ôl, neu wedi'n cyfyngu, a oedden ni'n dal o dan gyfyngiadau tebyg, ac wedi cael yn newid hefyd yn ystod y flwyddyn. Ond yn ystod y flwyddyn dwytha yma, mae pob rhiant gyda mamau yn cario'r pen tryma yn aml iawn. Wedi gorfod darparu bob tamed o fwyd, gofal a chysur i'w teuluoedd eu hunain. Ac yn ogystal â bod yn gweithio eu hunain, lawer ohonyn nhw wedi bod yn athrawon hefyd ar ben bod yn rieni i'w plant. Ac mae'n edmygedd ni yn fawr iawn ohonyn nhw. Mi roedd newyddiau wedi cael eu cyflwyno ar flaen yn cyhoeddiad newydd ni. Dwi wedi printio copi i chi fama. Da ni wedi gyrru copïau ac mae ar gael am ddim bellach y cyhoeddiad cenad ar y cyd rhwngthon ni a'r bedyddwyr erbyn hyn. A'r dudalen blaen wedi rhoi drosodd i weddiau dros famau mewn pob math o amgylchiadau. A mi wnawn ni ddefnyddio'r gweddiau yna sydd wedi paratoi ar yn cyfer ni. Mae Enid ac Eirian ac Eirlys a Catrin a mi rhannu nhw hefo ni. Os basai ti'n yn cychwyn Enid ac yn dadfiwtio dy hun. Diolch yn fawr. Dewch ni blygu pen ar Sul y Mamau. Gweddi dros famau yn y cyfnod clo. Ein tad yn y nefoedd, ar Sul y Mamau rydym yn offrymu ein gweddiau dros famau ein gwlad a'n byd. Rydym yn gweddio dros famau arbennig. Mamau newydd y cafodd ei babanod ei geni yn ystod y cyfyngiadau ar symud. Dydyn nhw ddim yn gallu cael ymwelwyr. Maen nhw'n sownd gartre, yn aml yn teimlo'n unig. Llanwau calonnau a llawenydd bywyd newydd gwerthfawr. Felly dwi'n gweddio y bydd Duw, ffynhonnell gobaith, yn llenwi'ch bywydau gyda'r llawenydd a'r heddwch dofn sy'n dod o gredu ynddo. Ac y bydd yr ysbryd glân yn gwneud i obaith orlifo yn eich bywydau chi. Mamau plant bach sy'n ceisio i diddannu drwy'r dydd, sydd wedi blino ac wedi cael llon bol. Llanw nhw a charedigrwydd a thynerwch wrth iddyn nhw dystio i wrth anhygol eu plant yn tyfu ac yn datblygu. Peidiwch gadael i ddim byd eich poeni chi. Gweddiwch a gofyn i Dduw am bopeth sydd arnoch ei angen, a byddwch yn ddiolchgar bob amser. Mamau sy'n addysgu gartref yn y cyfnod clo. Mae ei dyddiau'n llawn gwersi Teams neu Zoom. Maent yn ysgogi, yn cysuro, yn annog eu plant. Ac mae cynifer yn ceisio gweithio gartref eu hunain. Rho ymynedd a chalon hwyliog wrth iddynt fuddsoddi amser ac egni yn addysg eu plant. Dyn ni'n gwybod fod Dyw'n trefnu popeth lles y rhai sy'n ei garu, sef y rhai y mae wedi galw i gyflawni ei fwriadau. Mamau sydd â phlant ac anghenion ychwanegol. Nid yw llawer wedi gallu cael y cymorth a'r seibiant arferol sy'n gwneud bywyd yn ysgafnach iddynt. Rho galonnau llawn dyfal barhad iddynt, wrth iddyn nhw ofalu am eu plant, trysorau tu hwnt i bris. Ond dyn ni'n concro'r cwbl i gyd a mwy am fod y Meseia wedi'n caru ni. Dwi'n hollol sicr bod dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth ei gariad oel. Dydy marwolaeth ddim yn gallu, na'r un profiad gawn ni mewn bywyd chwaith.
Dydy angylion ddim yn gallu, na phwerau ysbrydol drwg. Dim byd yn y presennol nac yn y dyfodol. Cofiwn am y mamau sy'n torri eu calon oherwydd bod eu plant yn byw gyda phryder, iselder, unigrwydd a dibyniaeth neu ofn y dyfodol. Rhod y heddwch iddynt a ffydd i ddal gafael yn ddaddewidion. Paid bod ag ofn achos dwi gyda thi. Paid dychryn, fi ydy dy dduw di. Dwi'n dy nerthu di ac yn dy helpu di. Dwi'n dy gynnal di ac yn dy achub di hefo fy llaw dde. Cofiwn hefyd am famau sy'n galaru am ei bod wedi colli anwyliaid, sy'n wynebu heriau tor perthynas, colli cyflogaeth a rhai sy'n gweld colli amser yng nghwmni teulu a ffrindiau. Mae Iesu'n gwybod sut maen nhw'n teimlo, oherwydd mae wedi dioddef hefyd. Caniatâd yw gariad lenwi ei calonnau. Mae ein hachau rhai sydd wedi torri eu calonnau ac yn rhwymo ei doluriau. Mamau sy'n byw mewn gwersylloedd ffoaduriaid, mewn parthau lle mae rhyfel neu glodi neu newyn, neu hyd yn oed yn ofni trais neu erledigaeth am ei ffydd. O Dduw sy'n gweld popeth, yn gwybod popeth, yn gyfiawn a phosturiol, trigarhaw wrthynt. Annog dy bobl i weithredu ar ei rhan. Clod i Dduw a thad ein Arglwydd Iesu Crist. Fe ydy'r tad sy'n tosturio a'r Duw sy'n cysuro. Ond does ond rhaid i chi ddioddef am ychydig. Mae Duw sydd mor anhygoel o hael yn eich galw chi sy'n perthyn i'r Meseia i rannu ei ysblander tragwyddol. Bydd yn eich adfer chi a'ch cryfhau chi, a'ch gwneud chi'n gadarn a sefydlog. Fe sydd bua'r grym i gyd, am byth. Amen. Ac i ti, Arglwydd, y cyflwynwn ein holl weddiau drwy Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi am fod yn fodlon gweddio troson ni a gweddiau arbennig yna. Ac maen nhw weddiau hefyd sydd yn cael ei sylfaenu ar addewidion ac adnodau o'r Beibl, bod cariad Duw yn para teg ato ni, a does na ddim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrtho fo. Byddwn ni'n cofio hefyd am berched trwy'r byd yn gyfan wrth i ni weddio. Ac jyst dangos y llun yma gan gymorth Cristnogol o ferched lawer ohonyn nhw mewn tlodi eithafol iawn. A bod yn ystadegau yn dweud bod 80% o'r rhai sy'n byw mewn tlodi eithafol yn ferched. A dyn ni'n rhyfeddu at hynny, a'r strygl mae pobl yn mynd drwyddyn nhw yn byd ni, y byd sydd ohoni heddiw. A'i heriau i gyd, a dydy Covid dim ond yn un o'r rheini. Wedyn, dyn ni'n cofio am y gwaith yna. Gyda chymunedau a merched yn cario pentryma mewn llawer o gymunedau hefyd. Ac yn ei cefnogi nhw'n y gwaith o ddarparu ar gyfer eu teuluoedd. Ac wrth i ni edrych ar y Beibl, a jyst rhyw ddarlleniadau fel hyn, mae yna gymaint ohonyn nhw, fel da ni wedi gweld yr addewidion yma yn yr Gweddiau. Dyn ni'n gweld hefyd Duw yn y gair yn cyflwyno ei hun nid yn unig fel tad,
ond yn dangos y teimladau mamol yma sydd ganddo fo tuag ato ni fel i bobl. Nodweddion yma mamol sydd yng nghalon Duw. Fel mae o'n dweud yn Deuteronomium, yn sôn am genhedlu. Ynghofiais dy graig ath genhedloedd a gollwng dros gof y Duw a ddaeth â thi i'r byd. A proffwyd Eseia yn dweud bu'n dawel dros amser hir yn ddistaw ac yn ymatal, yn awr llefa fel gwraig yn esgor a gwingo a gryddfan. Ac fel y cysurir, medde Eseia wedyn, plentyn gan ei fam, bydda fi'n eich cysuro chi, ac yn Jerusalem eich cysurir. Ac y mae proffwyd Hosea hefyd yn dangos y nodweddion mamol yma sydd yn Nuw. Gymaint o ddyhead sydd yng nghalon pob rhiant am weld i blentyn yn datblygu ac yn dod yn ei flaen yn y byd, yn prifio, yn tyfu, yn gryf, ac yn gweld y camau yna mae'n plant ni yn ei wneud. Proffwyd Hosea sydd yn sôn am yr rheini wrth i Dduw weld a dymuno'r gorau ar gyfer Israel i bobl. Yn darllen yr chydig adnodau yma. Pan oedd Israel yn blentyn ro'n i'n ei garu a galwais fy mab allan o'r aifft, ond po fwyaf roeddwn ni'n galw, ella roedden nhw'n mynd, roedden nhw'n aberthu ddelwau a bal a llosgi arogl darthi ei lunod. Fi ddysgodd Effraim i gerdded, a'i arwain gerfydd ei law, ond wnaeth ei bobl ddim cydnabod mai fi o falodd amdanynt. Fi wnaeth ei harwain gyda thenyn lledr, tenyn cariad. Fi gododd yr iau oddi ar ei gwddf, a fi wnaeth blygu i'w bwydo. Ydyn ni'n cofio fel oedden ni roed y tenyn am yn plant os fydden ni'n mynd â nhw am dro yn wrth eisio cerdded a peidio aros yn y pushchair. Roedd yna ryw denyn yn cael ei roed arnyn nhw mwyn iddyn nhw gael meddwl i bod nhw'n rhydd, ond doedden nhw ddim yn rhydd o gwbl, oedd yr haff yn dyn amdanyn nhw. Yr unig beth oedd nhw'n rhydd i wneud oedd i gwynto mewn gwirionedd ar y palmant, ond ddim yn rhydd i redeg i ffwrdd felly. A dyn ni'n cadw'n plant yn dydyn, a mamen arbennig yn cadw eu plant yn agos at eu hunain ac yn rhoi'r rhyddid yna iddyn nhw, ac eisiau gweld nhw yn ymafael yn y rhyddid yna yn llwyr ac yn dewis y ffordd iawn i gerdded yn ei bywydau. Ac mae Iesu hefyd yn disgrifio i galon ynte tuag at Jerusalem a tuag at bobl yr Arglwydd. Ac mae o'n disgrifio sut mae o'n teimlo tuag at y bobl yma pan mae o'n dod i mewn ar Sul y Blodau, i mewn i Jerusalem. Yn dweud yn Mathew penod 23 ar ôl ar ddiwedd y benod yna, ac ar ôl bod yn ceryddu yr Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn fawr iawn am roi rhwystrau yn llwybr y bobl rhag dod at Dduw. A mae o'n dweud, o Jerusalem, Jerusalem, y ddinas sy'n lladd y proffwydi a llabuddio'r negeswyr, mae Duw'n ei hanfon ata ti. Mor aml, dwi wedi hiraethu am gael casglyd y blant at ei gilydd. Fel mae iar yn casglu ei chywion dan ei hadenydd, ond oedd gen ti ddim diddordeb. Ydych chi'n gweld llun yr iar yn y man yna? Da iawn. Rhywun yn gwybod pa fath o iar ydy honna tybed? Dwi'n yn nabod yn iair yn dda iawn, felly. Neu os yna rhywun ohonoch chi, mae Eirlys yn gwybod beth di enw'r iar. Dech chi am ddeitho ni, Eirlys? Mae'n debyg i light Sussex. Efo. Siŵr o fod. Newn ni ddim o'ch amau chi. Mae Enid yn cytuno. Light Sussex.
efo rhai cyffredin coch o genna i yma rhyw dro, a rhai llwyd wedyn, rhai bris felly, cyn iddyn nhw fynd i ffordd yr holl ddaear ac i rhywun neu rhywbeth fynd â nhw. A nawn ni ddim sôn mwy am hynny, ond mae yna waith gofalu amdanyn nhw, ac mae'r iar ei hun yn gofalu'n dydy am ei chywion, ac o dan eu hadenydd, ac yn eu casglu nhw ati hun mwyn iddi wybod bod nhw'n gynnes, bod nhw'n glyd, bod nhw yn ddiogel. Ac mae'r arglwydd eisiau'n casglu ninau ato ei hun hefyd. Mae eisiau ni ddod ato fo'i hun. Ac yn gwybod bod pawb sydd yn dod ato fo yn ddiogel am byth, ni fwriaf allan byth mor sawl sydd yn dod ata fi, medda fo. Ac stopio rhannu am munud. Wrth i ni feddwl am ddod at yr arglwydd Iesu. Beth sydd yn tynnu ni ato fo? Beth sydd yn tynnu ni at unrhyw beth mewn gwirionedd, ond diddordeb i gochwyn falle, a brydferthwch y peth a'r person hynny. Beth sydd yn tynnu ni at mam, ond gofal a brydferthwch cariad mam tuag ato ni. Beth sydd yn tynnu ni edrych ar bethau, ond i brydferthwch nhw. Pan dyn ni'n edrych ar olygfa, mynd allan ac yn gweld yr haul y machlud, gan oedi yno, gan sefyll ac i edrych ar brydferthwch ydyn ni. A pan dyn ni'n mynd am dro, drwy'r dolydd teg a'r glenydd, fel mae'r Emynau yn sôn, yn gweld y blodau yn y gwydd, falle'n oedi yno, edrych ar brydferthwch yr rheini. Edrych ar fanylder y blodau bychain hardd hynny. Edrych ar erddi sut maen nhw wedi cael eu rhoi at ei gilydd a'r gofal sydd wedi mynd i'r ardd yna. Edrych ar gerfluniau, ar weithiau o gelfyddyd, ac yn meddwl am eu prydferthwch nhw yn aml iawn. A hwnnw'n yn tynnu ni i oedi yn eu cwmni nhw, ac i aros yno i edrych arnyn nhw. Ac mae cariad yr arglwydd Iesu Grist yn tynnu ni ato ei hun i edrych arno fo'i hun. A dyna'n gwaith ni'n mewn gwirionedd, dangos i eraill gariad yr arglwydd Iesu Grist, iddyn nhw'n gael oedi ni gwmnio, iddyn nhw'n gael profi'r cariad yna. A pan oedd angen dweud stori wrth blant yn y capel ac fel arall, a dyn ni'n diolch am y stori mae'r plant a'r teuluoedd wedi gael bore yma yn yr ysgol Sul. A'r fideo na gan lwri bore yma, storm ar y môr ydi bore yma. Dangos gallu'r arglwydd Iesu Grist. Ond dyn ni'n meddwl, be ddeud wrth y plant? Be ddydau wrth y plant felly? A dyna oedd dyn o'r enw Jonathan Edwards yn ei feddwl amdano fo, wrth iddo fynte rannu gyda'r plant yn ei gynulleidfa ar oedfa arbennig yn 1740, amser maith yn ôl, ac o'n i'n dod ar draws y bregaeth bach yma, neu cyfeiriad at y bregaeth bach yma i blant yn ddiweddar, yw lyfr oedden ni'n astudio efo'n gilydd efo gweithwyr ymhlith yr Eglwys Presbyteraidd. Ac yr oedd yn dewis y testun yma i fod yn rhannu ac yn dod â neges at y plant. Neges oedd yn mynd i fod ar ryw 20 munud siwr o fod. Yn seiliedig ar yr adnod yma. Di'r sawl sy'n caru dad a'i fam yn fwy na fi, ddim yn heiddi perthyn i mi, ddim yn deilwng ohonaf. Ac yn dangos drwy'r adnod yna, gymaint ydy cariad yr arglwydd Iesu Grist tuag at bob un ohono ni, tuag at yn plant ni hefyd, ac yn mynd ati i ddangos prydferthwch calon yr arglwydd Iesu Grist tuag at bob un ohono ni. Yn dweud, y dylai plant garu'r arglwydd Iesu
yn fwy na neb na dim byd arall yn ei bywydau. Am nad oes na gariad mwy a mwy rhyfeddol na'r cariad sydd yng nghalon Iesu Grist. Ac mae o'n ymyfrydu mewn trigarhau, dydy? Yn barod i dosturio at y rai sy'n dioddau, ac mewn amgylchiadau anodd a thrist. Mae'n barod i lawenhau pan mae bobl yn hapus. Ac mae cariad a charedigrwydd Iesu Grist yn rhagori ar bob dim sydd yn y byd, fel mae'r haul yn rhagori pan mae hwnnw'n dod ar ole lamp neu gole ganwyll, meddai fo. Rhieni, meddai fo, yn aml yn llawn caredigrwydd tuag at eu plant, ond does na ddim i'w gymharu efo caredigrwydd yr Arglwydd Iesu Grist. Bod nhw am roi y gorau, a mae'r Arglwydd Iesu yn rhoi y gorau oll i gyd bob amser. Ac mae popeth sydd yn brydferth yn niw, meddai fo, i'w gael yn Iesu Grist. A phopeth sydd yn brydferth, neu all bod yn brydferth mewn dyn, i'w gael yn Iesu Grist hefyd. Pob brydferthwch posib i'w gael yn Iesu Grist am ei fod o. Meddai Jonathan Edwards eto yn dyn, yn ogystal â bod yn dduw. A fod i'r dyn sancteiddia, mwyaf llariaidd, mwyaf gwylaidd, cymhob ffordd y dyn mwyaf daionus a fu erioed. A gyda'r math yma o iaith am wyleiddra a gostyngeidrwydd Iesu Grist, a mae'r Arglwydd Iesu'n disgrifio ei galon ei hun hefyd yn Mathew 11:29 pan mae o'n dweud, wrth i ddisgyblion cymerwch fy iau arnoch, dysgwch gen i fi, oherwydd addfwyn ydwyf a gostyngedig o galon, cwegewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. Os ydy Iesu yn tynnu pawb ato ei hun, yna i brydferthwch i gariad o sydd yn tynnu ni ato fo. Da ni erioed wedi ystyried harddwch, ystyried brydferthwch yr Arglwydd Iesu Grist. A dod i orffwys ynddo fo. Cwestiwn i ni ofyn i'n hunain wrth i ni ystyried cariad a gofal yn mamed tuag ato ni, a nined a mamed tuag at i plant. Ystyried cariad a gofal yr Arglwydd Iesu tuag ato ni. Mae'n Emynwyr wedi weld o, mae'n Griffiths wedi sôn, yn ifanc a Williams Pantycelyn, John Thomas Rhead yr Gwyn, Morgan Rhys, yn sôn am brydferthwch anwyldeb Iesu Grist. Fanwylid oedd o iddyn nhw. Gwyn a gwridog hawddgar iawn i'w fanwylid, oedd yn hemyn gyntaf ni. Pwy welaf fel fanwylid yn hyfryd ac yn hardd, ydy geiriau emyn arall gan John Thomas. A beth sy'n cynnal yn ffydd ni ar hyd y blynyddoedd? A fentrwn ni ddweud mae gwybodaeth am yr Arglwydd Iesu sydd yn cynnal ni. Gwybod bod Duw yn dragwyddol ac yn fawr, neu yntau brofi cariad y person rhyfedd yma. Yn ddyn i gyd ymdeimlo ath holl wendidau i gyd, yn dduw i gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd, chadael lan Griffiths eto. Ac annog y plant i ddod i garu Iesu Grist ma Jonathan Edwards, hefo'r cariad hwnnw sy'n cynnal ffydd ar hyd yn hoes. Nid gwybod bod Iesu'n yn caru ni, dyn ni angen fwyaf. Ond profi'r cariad hwnnw drosom yn hunain, cystyried i galon o tuag aton. Dyna sy'n yn gwneud i ni'n ymserchu yno fo, yn fwy na neb na dim arall. Mae calon pob mam dros ei phlant yn cael adlewyrchu'r cariad hwnnw. Mae'n cydymdeimlad ni'n hefo pob mam sydd wedi i gwahanu oddi wrth ei phlant, neu wedi gorfod cadw draw lawer dros y flwyddyn dwytha yma, oherwydd yr cyfyngiadau. Ond mae'r cariad yn parhau, ac felly hefyd galon yr Arglwydd Iesu Grist
tuag ato ni. Ac fel clywson ni yn yn Gweddiau, da ni'n gweld hefyd yr adnod yma nad oes dim modd yn gwahanu ni oddi wrth gariad Crist. Dim sydd ar y ddeiar. Pwy yn gwahana ni oddi wrth gariad Crist, medde Paul, wrth ofyn cwestiwn i'r Rhufeiniaid. A'i gorthryfnder neu ing, neu erlyd, neu newyn, neu noethni, neu berig, neu gleddyf. Dim byd, medde fo. Ar y ddeiar, na dim byd yn y nef, nac eto i ddod, ac ar unrhyw adeg, ac unrhyw amgylchiadau, all yn gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Roedd o'n gwbl sicr o hynny. Bydde di'n unau fod yn sicr o gariad anwahanadwy, tragwyddol Duw tuag ato ni yn Iesu Grist, a'i brofio drosom yn hunain. Y cariad ryfeddol yma sydd gan Duw tuag ato ni. Cymroi yn hunain i'w garu ynte, a mi fod ef yn gyntaf wedi rhoi ei hun trosom, wedi'n caru ni ne. Rhoi ei hun yn llwyr trosom ni, can parhau i'n caru ac i gofio amdano ni, byth ac yn dragywydd, ac yn y fan y gymau o rwan heddiw hefyd yn cofio ac yn caru ni ac yn cyflwyno ni'n yn hardd ger bron y tad yn y nefoedd. Ac i ni glywed emyn am y cariad mawr ryfeddol yna i gloi, a ni jyst dod am meddyliau at ei gilydd mewn gair o weddi, a meddwl am gysgod llaw yr arglwydd drosom ni, a chysgod i adenydd drosom ni, ac fel y mae o'n yn casglu ni o dan yr adenydd yna. Diolch i ti, Arglwydd Iesu, bod y galon tuag ato. Neu di wrth i ni gyflwyno'n hunain i ti rwan. Neu di ofalu am bob calon sydd yn hiraethu Arglwydd, yn doredig, bob calon sydd yn sychedu am fwy o gariad. Nid iddyn nhw brofi llawnder yn dy gariad di dy hun. Ni'n diolch i ti am bawb sy'n rhannu dy gariad Arglwydd Iesu. Ac yn gofyn ar ein unau gael yn tynnu at y brydferthwch yma sydd yn dy gariad di dy hun. Diolch i ti am bob rhiant a bob mam yn arbennig heddiw sydd yn rhannu cariad a gofal Arglwydd. A dyn ni'n diolch i ti am y cariad a'r gofal yna sydd ar waith yn byd ni Arglwydd wrth i genhedlaeth newydd gael ei codi Arglwydd. Bod iddyn nhwthau hefyd gael gwybod ac i'r cariad a'r gofal yna adlewyrchu dy gariad mawr di dy hun tuag ato ni yn dy fab, yn rhoi y cyfan i ni mwyn i ni gael lle i fod, gael bod yn ddiogel ac yn sicr yn dafael di dy hun ac o dan gysgod dadenydd. Cadw ni yn y fan yna Arglwydd, a dyrau ni gynhesrwydd dy gwmni a chynhesa'n calonau ni Arglwydd tuag at yn gilydd, ac fel y gorlifo'r cariad yna tuag at bawb o'n cwmpas. Mwyn Iesu Grist. Amen. A diolch yn fawr i chi am wrando ac am ddilyn y bore yma. Dwi am rannu can efo chi gan Susan Williams. Os gallai, erioed ni brofais gariad, meddai hi yn ei geiriau, hi sydd yn canu yr geiriau ma'n ogystal, fel dy gariad rhyfedd di, ac mae'n rai benillion ac adnodau am gariad yn cael ei dangos hefo'r lluniau yn yr emyn yma. Nawn ni rannu'r fendith felly efo'n gilydd ar ôl yr emyn arbennig yma. Erioed
wedi talw arna fi. Nid oeddwn am dadnabod na chael dim i'w wneud â thi. Fy nghalon oedd yn galed I dderfyniadau tair, ond nawr wyt ti'n mynd gysgod, ti yw fnoddfa, ti yw'n hair. Gariad na lle ei samu, gariad sydd yn ddigyfnewid. Cariad perffaith yw dy gariad di. Hwn yw'r cariad gydiodd yno fi. Erioed ni brofais gariad fel dy gariad tynnu'r cyd. Mae'n llosgi yn fy mynwes ac yn puro fenau di. Ni fedrir fydd ei sarni, ni fedrir fydd ei ddwyn. Dy gariad sydd mor berffaith, tangnefeddus hir a mwyn. Gariad na lle ei samu, gariad sydd yn ddigyfnewid. Cariad perffaith yw dy gariad di. Hwn yw'r cariad gydiodd yno fi, yno fi. Hwn yw'r cariad gydiodd yno fi. A mi rannwn i'r fendith, dad, diwtiwch os hoffwch chi, a mi wnawn ni rannu'r fendith ar draws yn gilydd I gyd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad a chymdeithas gyda ni Amen. Amen. Diolch yn fawr